Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Иаха Тҟәарчал иасыз аԥшатлакә иахҟьаны ақалақь 100 миллион мааҭ рҟынӡа аԥхасҭа аиуит. Аибашьраан Аԥсны иҭахаз Альберт Агиров иан лзы 3 миллионк аԥара еизган. Лаҵарамза 2 рзы иԥсы ҭазҭгьы 79 шықәса ихыҵуан арра ԥхьагылаҩ, аинрал-леитенант, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Дбар. Иаха Тҟәарчал иасыз аԥшатлакә иахҟьаны ахатә ҩнқәа рхыбқәа рыхнахит. Амшцәгьа ашьҭахь иҟалаз аҭагылазаашьа аилкааразы шьыжьнаҵы Тҟәарчал ақалақь иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхреи афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылареи рзы аусурақәа цоит. Аԥша иҟанаҵаз аԥхасҭа 100 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Ашьхақәа рыбжьакы, ақалақь Тҟәарчал, лаҵарамза 1 аухазы аҭагылазаашьа шәарҭан. Иасыз аԥшацәгьа иахҟьаны аҩнеихагылақәа рхыбқәа хнажәеит, ацәаҳәақәа ԥнаҵәеит, убасгьы 30 ҵла инреиҳаны иканажьит. Аԥшатлакә иҟанаҵаз аус афымца цәаҳәа иахшьуп. Уи аԥша иазымгаз аҩнқәа руак ахыб ахәҭак ауп, иахьатәи аҵх аԥхасҭа анаҭеит Тҟәарчал. Тҟәарчал ааигәа ҿыц еиҭашьақәыргылаз ақалақь ахәҭақәа еимаздо амардуан аԥша шалахәмарыз жәбоит, ҵла дук хжәаны ишьҭарҳәазаны иаршәит, убриаҟара амч аманы аԥша асит. Аԥшацәгьа аҵлақәа хнажәеит, адацқәа аманы иҵнахит. Тҟәарчал арҵеицәа анышә иахьамадоу апарк аҿы икаҳаз аҵла ду аанда иақәҳаит. Даара ишәарҭартә иҟан, абжьқәа игоз мацара, ахыбрақәа хыҵны, аҩны ҳа ҳҿыгьы ахыбра, аха усҟак ирацәаны иҳанамҭеит аԥырха, аха ахыбра хәыҷык иахыҵит. Абри аҩыза астолб дуӡӡа игылаз иақәҳаит, алашара аҩныгьы ҳамаӡам. Са зегь раҳа сзыршәоз ари ҳмагазин, ашьыжь ҳанааи, ҳкондиционер уи иааҳәны икаҳауп, иҟоу шәара ижәбоит усгьы. Алашара ҳамаӡам, ианҳаалогьы уажәшьҭа сеидру, ианыҟалогьы даара ҳацәшәоит, уа амороженое днақәа аҵаарақәа иӡҭыр, акәытқәа сеидру иҭақәоу зегьы иӡҭыр ҳашәоит, аха сеидру рыцҳа иаҿуп, ирылшо ала иааит аусзуҩцәа. Ҳаԥшып, кыр анцәа иҳаиҭозар ҳәа. Ҳакәша-мыкәша убра аҵла хжәеит акы. Агәыла, ацәаҳәа, афымца назго убра иақәҳаит. Абжьы цәгьан, абас абри, абас ҳара ҳамҩа ахьго, алада ҳаҩныҵәҟьа ҳахьылбаауа, абас абжьара, абас ибжьасит, абас ацәаҳәала. Имчны, адыд мацәысгьы еиԥш акы лашеит абрахь. Иҟалақәахьеит, аиеи, иҟалақәахьеит, ус, аҩыза аҭагылашьа, ахыбқәа хнаххьеит, зныкым, ҩынтәым. Абри аҩынтәраан ауп ҳәа соуп сыԥсымзар. Тҟәарчал иҟалаз ахҭыс блала абаразы, шьыжьшаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала Тҟәарчалҟа дааит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Исидор Дочиеи иареи ииасыз амш иаанагаз ахҟьаԥҟьақәа еицгәарҭеит. Сейчас начинаются работы по демонтажу старой кровли, которая была полностью повреждена. Работы будут вестись. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иасуаз аԥшацәгьа убриаҟара иӷәӷәан, ихжәоз аҵлақәа ҭыԥ-ҭыԥла аԥенџьырқәа ԥнаҽуан. Уимоу, афымца цәаҳәақәа ԥнаҵәон, ҩнқәак лашарада иаанхеит. Иҟалаз иахҟьаны 7 фидерк алашара ҿыхан, ҳаҿуп, алиниақәа ҿыц ишьҭаҳхуеит. Ашьыжь аусура шәанбалагеи? Ашьыжь асааҭ 9 рыбжаразы ҳалагеит аусура, ҩ-бригадак аус руеит. Ԥшь-фидерк ара алашара раҳҭахьеит, х-фидерк аус рыдулара ҳаҿуп. Иахьа амш иалагӡаны ҳалгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Шьыжьнаҵы ауааԥсыра рхатәы мчла адәахьы идәылҵны, амш бааԥс иааннажьыз агәам ақәгара рҽазыршәеит, ирыцхраауан аҭыԥантәи аилыргратә усбарҭақәа. Амш цәгьа шыҟалаз иаҳбеит, ну, 12 рыбжа шыҟаз абас. Аԥшасра ӷәӷәаны аԥшасра ҟалеит, иҟоу жәбоит усгьы. аҩны ахыбра ҳәа акы аҟаӡамкәа, анахьтәи ҳаҩны иавагылоу убыс иҟанаҵаз ижәбо дара иҟоу. Алашара ыцәами иаразнак? Ирцәеит, алашара ыцәеит, ааи. Ашьыжь нас шәанааԥш, Ашьыжь шьурҭгьы ҳмыцәаӡеит иаха. Ари анаҳба аӡәгьы ҳзыцәаӡомызт, зегьы абас иҟалаз рзымдыруа иԥшуан, абри ҟалеит абра. Шәыла иабоит усгьы иҟоу. Амш бааԥс иахҟьаны, Тҟәарчалаа ирнаҭаз ааха ӷәӷәа ахылаԥшра аҭаразы арахь дааит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Лев Кәыҵниа. Анцәа иџьшьаны аԥсы ҭбара ҳәа акгьы ҟамлеит ҳәа азгәарҭон еизаз. Четыре дома пострадали, полностью крышу в некоторых домах снесло. Почти 30 деревьев повалило из-за сильного ветра. И ещё есть информация, что частный дом один пострадал. Уже ведутся работы по очистке города, и сейчас срочным образом ищут возможность накрыть дома, потому что погода портится. Поэтому ведётся работа. Тҟәарчал ақалақь аҿы ииасыз аԥшалас 20 минуҭ ирылагӡаны иҟанаҵаз аԥхасҭа 100 миллион мааҭ рыҟынӡа иартәоит ҳәа азгәеиҭеит Исидор Дочиа, заанаҵтәи адыррақәа дрызхьаԥшны. Тҟәарчалаа уажәнатә рыцхраара иалагахьеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит ҳтәыла иаҭааз Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартист, Щукинтәи аинститут аректор Евгени Князеви азеиԥш проектқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Журавски. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратәи ргуманитартәи еимадарақәа рырӷәӷәара аҵакы. Аԥсны жәлар шәара иҟашәҵо ацхыраара есымша ирныруеит. Аҳаиртә баӷәаза аартра иалнаршоит ҳаԥхьаҟа аусеицура арҿиара. Агәра згоит шьҭарнахыс лассы-лассы Аԥсны аҭаара шшәылшало, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алиса Гыцԥҳа. Бзиала баабеит ҳәа лаҳәо, аҟазара аҿиараҿы ллагалеи аҿар ирылҭо ацхыраареи рзы иҭабуп ҳәа леиҳәеит. Иҳәатәуп, жәларбжьаратәи амузыкатә лабораториа аҳәаақәа ирҭагӡаны Алиса Гыцԥҳа ишеиҿылкааз зымҽхак ҭбаау аҟазара злоу амузыкантцәа еидызкыло апроект. Шәара шәфестиваль ахьӡ ҿыцқәа рцәыргаразы акрызҵазкуа ҭыԥны иҟалеит. Ҳара даара ҳшәызгәдууп ҳаԥсадгьыл анҭыҵ уи ахьӡ ахьҭыжәго, аҿар ахьеиҵашәааӡо азы, лҳәеит Аԥсны Ахада, иҳәеит Аԥсны Ахада. Алиса Гыцԥҳа Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит иҟаиҵо адгыларазы. Иҳәатәуп, Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист лаҵарамза 1 азы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәаз аҳаирплан апассаџьырцәа дышрыцааз. Ҭабуп, Алиса, иахьа аамҭа ԥшааны ҳаибабара халшаз, ҳара ианакәзаалакгьы ҳацклаԥшуеит шәара шәырҿиара, избан акәзар, шәара шәырҿиара Аԥсны анҭыҵ акырџьара шәыбжьы бзиа рбоит, шәара шәҟазара бзиа рбоит, ҳара ҳзы гәаҳәара дууп, ҳара ҳшьа зшьо, ҳда здо аԥсуа милаҭ ирылиааз, аԥсуа интеллигенциа аҭаацәа ирылиааз рхаҭарнакцәа иахьа Урыстәыла асценоума, анҭыҵ асцена хьӡырҳәага дуны ихыҟоу. Иахьа ҳаибабара ҳхы иархәаны ҳалацәажәоит ҳкультураҿы иҟоу аҭагылазаашьа, аизыҟазаашьа, аҳәынҭқарра ахьӡала ахаҵгылара инагӡатәу акультура амаҵ зызуа ауаа рзы. Сгәы иаанагоит, шәара иҟашәҵо, инажәгӡо аусқәа, аҟазара аусқәа ҿырԥшыга дуны ироуеит абиԥара ҿыц шәара ишәыҵагылоу. Очень рада видеть вас на этом посту. И наша с вами дружба, можно сказать, да, уже многолетняя, когда вы были министром культуры. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба идикылеит Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь аилак анапхгаҩы Чингиз Раимбекови уи ихаҭыԥуаҩ Борис Казанбеи. Акомиссиа аиҳабы Аԥсны инарыгӡо апрограммақәа дрылацәажәеит. Иара иҳәеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара акыр шаҵанакуа, аринахысгьы ари аус ишацҵахо. Владимир Делба иазгәеиҭеит акомиссиа ҿыц шеиҿкаахо, иаарласны урҭ русура ишацҵахо. Аилак аиҳабы Владимир Делба ҳамҭас ииҭеит 2022 шықәса рзы иҭыҵыз ашәҟәы. Уаҟа еизгоуп хабарда ибжьаӡыз рҭоурыхқәа. Лаҵарамза 2 рзы иԥсы дҭазҭгьы 79 шықәса ихыҵуан арра ԥхьагылаҩ, аԥсуа генерал-леитенант, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Дбар. Гәдоуҭа ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны имҩаԥысит игәалашәара иазку аусмҩаԥгатә. Араҟа иара убасгьы иаартуп «Афырхаҵара ыӡӡом» ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа. Уи еиднакылеит 67 фотоҭыхымҭа. Аусмҩаԥгатәаҿы Сергеи Дбар еицеибашьуаз иҩызцәа дыргәаладыршәеит. Иахьа дҳавагылазар акәын Сергеи Платонович. Илшоз рацәан, дыӷәӷәаны дҳаман. Аибашьраан, егьараан аҭагылазаашьа убас иҟан, ҳҭахараны ҳахьыҟаз иара ҳҭигон. Сергеи Платон-иԥа ари аҩԥсы ихаҿсахьа аартра аҭахӡам, ари дыззымдыруа аҩы дыҟаӡам. Сергеи Платонович иеиԥш иҟаз ауаҩы аибашьра ианалагоз, аибашьра ҟалаанӡа иааз иоуп Аԥсны. Аԥсны иҟалаз, иҟалараны иҟаз, ари изымдыруа дыҟаӡамызт, уи ахь ҳзиасуаз идыруан азыҳәаны, заанӡа арахь дааит, араагьы изыхәҭаз еиԥш ихы ааирԥшуа далагеит. Абри еиԥш иҟаз иҵегьгьы ыҟан, аполковникра змаз ыҟан, подполковникра змаз ыҟан, аха ари иԥсуара еиҳаны измаз сара уаҩ дзымбеит, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьу. Абри имаз, ииҵаз, дызхысыз аарԥшра азыҳәаны уи аԥсуарагьы аҭахын. Иԥсуара абра ианакәзаалак аԥхьа игылан, убри ала иахьа иӡбахә бзиаӡаны иуҳәаратәы иҟоуп, избан акәзар, ҳарҭгьы аҵарақәа ари аибашьра ҳа иҳаздырӡомызт, ари аҵарақәагьы ҳамҵаӡеит, иара ииҵаз аҵарақәа ҳамҵаӡеит, ҳивагылан. Аха абри хәыҷы-хәыҷла иаҳдырбон, иаҳдырҵон Сосналиев, иара ивагыланы иаҳдырбаз ауп аҵыхәтәантәи аамҭаз аҿынӡа инаҳгӡаз аус. Инаҳгӡаз аус дзусҭазаалакгьы иҳацәцаз уахь еилхымзааит, рыԥсы сакәыхшоуп, урҭ хашҭра рымаӡам, ианакәзаалакгьы. Иахьа имшира ыҟоуп Сергеи Платон-иԥа, имшира иахьа абри даныҟаз атәоуп иаҳҳәо, иахьа дҳавагылазар иҵегьгьы ҳаиӷьхон ҳәа сгәы иаанагон. Зуаҩра ыҟаз, зыламыс ыҟаз, аԥсуара зегь раԥхьа иргыланы избоз, ари аамҭа цәгьа иаҳнарбеит шаҟа дпатриотыз. Иаҭахын аԥхьагылаҩ, ииҳәарашьа, ииулшьа ҳаиҿаԥшуан. Золотой берег ҳәа ҳашьҭоуп, убра аԥсшьарҭақәа ҭыԥаҿы ар дтәан, абџьар зкыз зынӡа имаҷӡан, дааиуан лассы-лассы. Ииҳәарашьа, амҩас ҳаизқәиҵоз ҳаиҿаԥшуан, абџьар зкыр аарылхны амҩа иқәиҵон. Гагра ажәылара анцоз, ашьыжьымҭан, абџьар зкыз еиҳа имаҷын, изкымыз раасҭа ирацәан даара. Убра ашьыжь ажәылара ианалагоз, акык-ҩбак аснарядқәа икаҳауаз саацәшәан, сҽыԥхьаскит. Саныҩагыла, сганаҿ иара дгылоуп. Убри анҵаҟа иԥхасшьеит. Иара дгылоуп, сара сҽыԥхьаскит. Аха дҟәышымзи, ус иҳәоит, уи иҟауҵаз иашоуп, иахәҭоуп, усоуп изаҭаху ҳәа. Сара убра данызба сгәы иаахәеит, убранӡаҟа сгәы шьҭнахт. Ари иара уаҩ имацара дгылоуп, уи абџьар кны, ара дааизар, ҳусқәа маншәалоуп, иахьа аиааира ҳгоит ҳәа ус егьыҟалеит. Иҭоурых дууп, ихеигаз рацәоуп, иџьабаақәа зегь ихьӡеит. Зегь хьааигон, иҭахаз аҷкәынцәа мгәыӡақәа аиҳараӡак, урҭ ҷкәынцәан, иара изымдыруа зегьы, изхылҵыз ауаа идыруан, ианеиликаалак убри убранӡа ихьааигон. Арҭ зегьы игәы иасуан, шаҟа ачҳауазеи игәы. Иҟаиҵаран иҟаз игәы иҭаз рацәан, дахьымӡеит. Џьанаҭ гылоу Анцәа иоуааит, ари аҭоурых аҿы иаанхаз уаҩуп, хашҭра зқәым иоуп. Сара иахьа Мгәыӡақәа ақыҭа ахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абра иааиз зегьы. Аибашьраан Аԥсны иҭахаз Альберт Агиров иан лзы 3 миллионк аԥара иазгоуп. Арҭ амшқәа рзы агәыҳалалратә фонд иаҳгәалашәоит ахаҭарнакцәа Ҟарачы-Черкесиа иаҭааны Нина Агирова лхаҭа аԥара лырҭеит. Аԥара аизгара ҳтәылаҿы шықәсык аԥхьа ирылаҳәан. Ас еиԥш акциа амҩаԥгара хықәкыс иаман аибашьҩы иан лҭагылазаашьа аиӷьтәра. Еизгоу аԥара азгхоит Черкесск ақалақь аҿы ауада лзаахәара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә фонд иаҳгәалашәоит арҭ амшқәа рзы Ҟарачы-Черкесск инхо, аибашьраан Аԥсны иҭахаз Альберт Агиров иан Нина Агирова илҭааит. Уи лахь имҩахыҵаанӡа, ишаԥу еиԥш, Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи, уаҟа иаԥҵоу хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз еидызкыло аиҿкаара ахаҭарнакцәа рыцны иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭ шьҭарҵеит. Ишәгәалаҳаршәоит Ҟарачы-Черкесскантәи 13-ҩык аибашьцәа Аԥсны ахақәиҭра рхы шақәырҵаз. Анаҩс афонд ахаҭарнакцәа рхы хан ақыҭа Аԥсуа ашҟа. Уаҟа ауп дахьынхо Нина Агирова. Еснагь еиԥш иахьагьы лара бзиала шәаабеит ҳәа асасцәа дырԥылеит. Шәышԥаҟоу? Саашәықәыхшап. Весь зегьы саашәықәыхшоуп. Аԥсуа жәлар рыхьӡала лара 3 миллионк аԥара лырҭеит. Агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа лассы-лассы хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рҭаацәа ирҭаауеит. Анацәа рымч зқәымхо ауадаҩрақәа рыӡбараҿы ацхыраара рырҭоит. Убас аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз Нина Агирова илҭан. Усҟан ирбеит аԥҳәыс бырг лҭагылазаашьа шуадаҩыз. Ақәра ду змоу аԥҳәыс лцәыуадаҩуп аныҟәара, лгәабзиарагьы уашәшәыроуп. Лыҩн хәыҷы зынӡаск ижәхьеит, аҩныҵҟа аԥхарра ҩнам. Акыр зхызгахьоу ари аҩнаҿы ҳтәылаҿы аибашьра анцоз 20-ҩык инарзынаԥшуа ахҵәацәа ныҟәылгеит уи аԥшәма. Аибашьра ашьҭахьгьы Аԥснынтәи агәаҳәара змаз зегьы лыҩны иҭаҩны атәанчахәы роуртә еиԥш иҟалҵеит. Лыԥҳацәа дара рахь дыргалоит, аха лықәраҿы лара еиҳа аԥсшьареи аҭынчреи дазыҳәоит. Убарҭ зегьы хшыҩзышьҭра рзуны агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа ирыӡбеит лгәаҳәара нарыгӡарц, Черкесск ақалақь аҿы ауада лзаархәарц. Иазгәаҭатәуп сынтәа жәабран 4 рзы Нина Агирова 100 шықәса шылхыҵыз. Убас иӡбаны иҳаман, шәҭагылазаашьа зеиԥшроу баны, хәыҷык иҳарҽеип ҳәа шәынхара. Убри инамаданы Аԥсынра ԥарақәа еидаҳкыло ҳалаган, ҳауаажәлар иршәон, ари ҳҳәынҭқарра аганахь акәӡам. 3 миллионк еиқәҳаршәит, убри 3 миллионк иацы шәыхьӡала ара инаҳашьҭит. Убри аус ду ҟаҳҵеит ҳәа иаԥхьаӡоит, аха иаҳа ирацәангьы ишәахәҭан, аха иҳалшаз ҟаҳҵеит. Ааи, саашәықәыхшоуп. Саб иглавное дшәхамышҭуеит. Вот. Да. Шәара иҭабуп, иҭабуп. Лыҷкәын аиҵбы Альберт Агиров аӡәгьы акагьы иамҳәаӡакәан дцоит еибашьра. Раԥхьатәи амшқәа рзы иҩызцәа дрыцны дааит Гәдоуҭаҟа, деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Анаҩс Лакәыт Зарандиа дицны диасуеит Мрагыларатәи афронт ашҟа. Дҭахоит ԥхынҷкәын мзазы. Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьоуп Леон иорден. Данҭаха ашьҭахь диит иԥҳа заҵә. Иашьеиҳабы Заур, зегьы Арсен ҳәа иарҳәон, дхәыҷы аахыс изнапык имаӡамызт, аха уигьы Аԥсныҟа дааит еибашьра, дыснаиперын. Аиааира амш даԥылеит цәыббрамза 30 рзы, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Иара машәырла дҭахоит иԥсадгьыл аҿы, аибашьра ашьҭахь иҭынхоит хҩык ахәыҷқәа. Нина Агирова гәкажьрак ҟамҵакәан илылшеит лмаҭацәа рааӡара. 100 шықәса лхыҵра азыҳәаны абра саан илыдысныҳәалеит. Ажәагьы лысҭеит, лассы Лакербаиа Леонид Иван-иԥеи сареи ҳаиҭашалҭаауала, шықәсык иалагӡаны абри 3 миллионк иаҳәеит дара, џьара уадақәак, уадак, лхыҵакырҭак ахьлоуа аархәарц азыҳәаны, иахьа абра ҳалҭааит, ҳааит, 3 миллионк акарточка ианҵаны, лара лыхьӡала иҟаҵаны иҟаиҵеит Леонид Иван-иԥа. Убри азҵаара аҵыхәа ԥаҳҵәеит. Ҳабизнесменцәагьы рыбзоуралоуп акәымзар, иахьа Аԥсны 3 миллионк аизгара даара иуадаҩуп, еицаадыруа усуп. Аха аҵара аминистрроума, ажурнал «Алашара», «Амцабз», ашколи аԥсҭазаареи, аиҿкаарақәа зегьы абас ирылшоз ала, хәыҷык-хәыҷык ирылшоз ҟарҵеит, 1000 мааҭ зылшаз, 500 мааҭ зылшаз, ҳара еилых ҳамаӡамызт, абигьы аҿынтәи аусзуҩцәа иҟарҵеит, егьи абиблиотекақәа рҿы аҟынтәи абас ацхыраара ҳарҭт ауаа ирылшоз ала, иахьа Иахьанӡа убри аиҿкаара ҳаҿын, ҳҳәахьан, иҳагӡеит. Убри ауп, иҵегьгьы абас зыҷкәынцәа ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭаацәа ҳазрыцхраауа ҳҟалар, убри ҳара ҳзыҳәан даара игәырӷьара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нина Агирова лҭынхацәа ражәақәа рыла, изныкымкәан дара рахь дыргахьеит, аха еснагь лыҩныҟа лгәы лыхоит. Илҭахуп ааигәа дыҟазар. Убри азын ҭабуп ҳәа рарҳәоит аԥсуа жәлар иҟарҵаз аилаԥсазы. Уи иабзоураны лассы уада ԥхак лзаахәара ргәы иҭоуп. Спасибо большое, всегда внимание. Не зря мой брат погиб там. Оцениваете вы его хорошо. Она просила, она квартиру просила, но сколько люди смогли, собрали, 3 миллиона собрали, привезли. Спасибо вам большое. Её мечту исполнили. Аԥҳәыс бырг 100 шықәса шылхыҵхьоугьы, лыхшыҩ бзиоуп, аҭоурых анеиҭалҳәо, жәлақәак лхашҭуеит, аха еилыхха илгәалашәоит лхәыҷра иадҳәалоу аамҭа бзиақәа. Урҭ аамҭа бзиақәа хымԥада еснагь лыԥхыӡ иалоу Аԥсынра ауп иахьылхылгаз. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 85 шықәса ихыҵра азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист, аиустициа абжьгаҩ еиҳабы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьауӷатә зин акафедра аиҳабы Заур Барцыц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа Заур Симеон-иԥа ииубилеи идиныҳәалеит. Шәара аиуристтә ҵарадырра аус аҿы шәлагала дууи зквалификациа ҳараку акадрқәа разыҟаҵареи рус аҿы шәааԥсара рацәоуп. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит шәԥышәа ду, шәтеориатә ԥышәа ҵаула, шәырҵаҩратә ҟыбаҩ. Урҭ ирыбзоураны акымкәа астудентцәа рабиԥарақәа аиурист изанааҭ аҿы ҩашьарада рҭыԥ ааныркылеит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш хьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 8-13, ҽынла 12-17 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.